Shawng nnan, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai law. Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung, KBC ginjaw kaw nna, buga shara shagu de nga ai, mungdan shara shagu de nga ai, ginwang 19 de nga ai, hpung masha ni yawng hpang de e, yawng ngwipyaw hkam kaja nga u ga, yawng ngwipyaw ai Hkrismat rai nga u ga, ngu nna shawng nnan shakram dat ai re. Anhte tsawra hkungga ai, Sara wa Dawkta Hka Lam San Sun, anhte December shata praw 5 ya shani, anhte Mandalay International Airport kaw e rim hkrum ai lam hte seng nna, anhte kanu kawa ni myit n pyaw ai lam law law rai nga hpe e, anhte myit dum ga ai re. Dai hte maren, anhte KBC EC kanu kawa ni mung, praw 5 ya shana hta e, ra ahkyak EC zuphpawng dung nna, shawng na ninggam hku nna, anhte statement shapraw ai lam hpe galaw sai re. Ndai statement hta e, anhte sara kaba hpe e, shalawt shakawt ya na matu mung anhte shalawm da saga ai hku re. Dai hta e, anhte praw 6, December praw 6 ya shani gaw, anhte Jinghpaw mung, Lungne kaw na, KBC ginjaw de e hkrum mayu ai lam shana wa ai majaw gaw, anhte KBC ginjaw kaw na, magam gun ni marai mali sa du nna, shanhte hte jahkrum ai lam galaw saga ai re. Ndai zawn hkrum tsup ai aten hta e, anhte ndai Lungne kaw na anhte hpe shana wa lam gaw, sara kaba gaw, ndai shi galaw da ai shut ai mara ni nga ai, nga nna ndai file ni hpe madun wa ai, anhte sharin hpawng hkan na lam ni lawm ai lam hpe mu mu lu ai hku re. Dai jang gaw, anhte chye lu ai lam gaw, sara kaba hpe e tara jawat na re ngu lam hpe mung anhte chye lu ga ai. Dai majaw gaw, anhte praw 6 ya shana mung, anhte sara kaba lawt lu na matu gaw, anhte shakut ra ai, ngu nna chyawm bawng ai hte maren, anhte lam tam hparan hpareng komiti hpe hpaw nna, anhte seng ang ai ni hte matut mahkai nna, dai ni sara kaba hpe shalawt shakawt na matu mung, anhte hkyen lajang nga saga ai hku re. Ndai gaw byin da masa hte, dai ni KBC ginjaw kaw nna, anhte tsawra hkungga sara kaba hpe shalawt shakawt na matu, anhte galaw hpang ai ninggam rai saga ai hku re. Nga jang daw lahkawng hku na gaw, anhte KBC hpung kanu kawa ni hpe e lajin mayu ai lam re. Dai ni KBC gaw anhte makam masham uhpung uhpawng rai nga ai hte maren, anhte kam hpa ai Karai Kasang anhte hpe e dang di ya lu ai ngu hpe e myit dum shangun mayu ai hku re. Dai majaw gaw, dai ni anhte KBC kanu kawa ni hpe e karum hpyi mayu ai lam nga ai hku re. Dai gaw anhte kyu hpyi karum hpyi dat mayu ga ai re. Nambat langai hta e, anhte KBC ginwang buga shagu de nga nga ai, anhte maigan mungdan shara shagu de nga nga ai hpung masha ni hku nna, shani shagu ten la nna, sara kaba lawt wa lu na matu, anhte kyu hpyi ai lam hta shang lawm sa wa ga, ngu na tsun mayu ai. Lahkawng hta gaw, anhte ndai December shata praw 9 ya shani hta e, anhte yawng hkra shang lawm ai, KBC ginwang 19 buga ni shang lawm ai hku nna, ndai lusha gam ai hku, nayi hkum 24 lai ladat amyu myu hte e, anhte kyu hpyi sit shang ai hte, sara kaba lawt kawt wa lu na matu, anhte kyu hpyi karum ya marit ngu na yawng hpe lajin mayu ga ai re. Masum hta gaw, anhte lam tam hparan hpareng komiti hpe hpaw da saga ai majaw, dai ni anhte komiti ni hku nna magam bungli galaw wa shaloi, Karai Kasang a daru magam, Karai Kasang a chye shachyang ai nyan hpaji ni hpe hkam la lu nna, dai ni sara kaba hpe lawan ai hku nna anhte shalawt shakawt la lu na matu, atsam ningja hte daru magam ahkaw ahkang hkam la lu u ga, kyu hpyi karum ya marit, ngu na, ndai lam masum hpe e lajin dat ai law, chyeju kaba sai.